قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. Dalam riwayat ومسلمة. حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم، التذكر والتذكير، النفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير، ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. شروط ولي النكاح. Sekarang kita masuk kepada pembahasan syarat-syarat wali nikah, yang mana wali nikah ini adalah salah satu rukun dalam pernikahan. Rukun nikah semalam ada lima, yaitu pasangan yang mau menikah, suami istri, kemudian anu, saksi, dua orang saksi, kemudian wali dulu lah, kemudian dua orang saksi, lalu ijab dan qabul, sighah. Ini ijab wal qabul. Nah, dua dari rukun ini sudah kita bahas, yaitu syarat-syarat suami dan syarat istri. Ya. Di antaranya semalam syarat suami itu harus dalam keadaan tidak dalam berihram. Ya. Apabila ada seorang yang handak melangsungkan akad nikah, tapi inya berihram, maka kada sah akad nikahnya, kada sah. Nah, kemudian semalam orangnya harus dalam kondisi sukarela menikah, kada boleh dalam paksaan atau tekanan manapun. Kemudian harus tertentu siapa urangnya nang handak dikawinakan, harus tertentu urangnya. Kemudian inya mempelai lelaki tadi harus tahu siapa ngaran bebinian atau paling tidak orangnya siapa. Biar kada tahu, biar kada tahu napa, kada tahu ngarannya, tapi urangnya si Pulan. Nang ini urangnya, ta'yin, paling kada banar. Kemudian pulang, mempelai pria harus tahu bahwasanya perempuan yang handak dikawininya itu halal gasan inya. Nah, harus tahu bujur. Kayapa tahu bahwasanya inya tu halal? Ya diselidiki, ya. Kemudian dilihat apakah ada hubungan mahram atau kada, wa hakadha. Kemudian pulang nang kawin itu harus laki-laki tulen, yakin. Nah, kada sah kawinnya khunsa. Khunsa tu bancir, bisi kelamin dua, laki-laki ada, bisi bini-bini ada kelaminnya. Ini urang napa menikah karena napa urang nih, suami kah istri kah? Ya, unjep bisi alat dua, wallahu a'lam. Nah, itulah anu syarat yang disyaratkan pada mempelai pria. Sebagaimana hal itu juga disyaratkan pada mempelai napa? Perempuan, bebiniannya syarat mempelai perempuan kada beihram. Kemudian harus tertentu jelas siapa orangnya. Nah, kemudian bebinian itu pulang nang handak kawin harus pastikan inya kadada ikatan perkawinan lawan urang lain. Nah, Dan pulang napa, kada dalam waktu iddah. Karena bebinian lamun seandainya walaupun inya sudah janda peribahasanya, tapi masih dalam masa iddahnya, kada sah dikawini. Kecuali nang mengawini tadi, iya kah, lakinya nang bahari. Ya, lakinya nang bahari artinya laki nang bahari menalak bininya, sekalinya menyesal menalak bini. Nah, bininya tadi misalnya anu bain misalnya dengan khulu. Amunnya seandainya lelakian beucap, "Oh biniku, mun ikam bari aku duit misalnya sejuta misalnya, jatuh talak satu ikam." Sakalinya dijulungi nang bini duit sejuta. Maka napa? Bini tadi tetalak talak satu dengan istilah khulu. Talaknya talak bain. Kada kawa lagi dibuliki. Mun handak membuliki harus baakad baasa. Itu khulu. Munnya orang kawin biasanya ada perjanjian khulu. Ya kalo, dengan ketentuan tertentu, amun seandainya kada memberi nafkah lawan istri selama 3 bulan dan istri kada ridho, lalu misalnya apa, anu, melaporakan ke pengadilan agama, maka jatuhlah talak saya. Ya, dan apa, wajib membayar 10.000 rupiah kah sebagai iwad khulu, mun kada salah nang kaya itu. Nah, itu khulu. Sakalinya menyesal nang laki ngini, ya kah? Samalam dua malam himung aja, seminggu kadada kawan di higa, mauk. Apa pang? Akhirnya napa? Dibulikinya pulang bininya tadi dengan akad nikah. Oh, tapi inya dalam masa iddah jar. Masa iddah lakinya nang bahari jua kada papa. Tapi amunnya ganti pemain, ya kah? Beganti pemain artinya pondokan nang berkat. Nah, kenapa? Maka anu, kada boleh bebinian nang ditalak nang masih berada dalam iddah itu untuk dinikahi, kada boleh. Nah, itu syarat-syarat mempelai wanita. Nah, apaan ujar ulama, ya kah, dibahas nang kaya apa cara kita mencari bini, ya kalo, atau bebinian nang kaya apa mencari laki. Dibahas oleh ulama panjang lebar dalam kitab fiqih. Di antaranya munnya lelakian handak menikah, maka sunnah mencari nang masih bujang, ya. Jar Nabi, "Halla tazawwajta bikran." Nah, kenapa engkau tidak menikahi perempuan yang masih bujang? Nah, kenapa? "Fa innahunna a'dzabu afwahan wa antaqu arhaman." Karena mereka itu a'dzabu afwahan. Omongannya lebih halus dan lebih lembut. Munnya bapander anu, tamanis sedikit. Munnya orang sudah berpengalaman ini kan ceplos-ceplos aja bapander. Fa innahunna a'dzabu afwahan wa antaqu arhaman, dan lebih banyak dapat menghasilkan anak. Ya, munnya menikah lawan orang nang bujang, lawan orang nang sudah pernah menikah, ya, nang bujang ni taanu sedikit dalam apa, menghasilkan anak, antaqu arhaman, wa hakadha. Kemudian pulang ujar Nabi, munnya handak menikah cari nang peranakan. Keluarganya misalnya terkenal nih gennya banyak napa melahirkan anak, nah, masih besepupu lawan gen Halilintar. Nah, ini tazawwajul walud, nikahilah napa perempuan yang peranakan, ujar orang Banjar. Tazawwajul walud. Kenapa? Fa inni mukathirun mubahin bikumul umam yaumal qiyamah. Karena sesungguhnya aku kena di hari kiamat, ya kah, akan bangga dengan kalian. Banyak bisi umat, tapi akan bangga di hari kiamat. Nah, jadi munnya bebini, ya kah, handak bisi anak, niatakan anak tadi cagar maulah Nabi bangga kena di hari kiamat. Fa inni mutakatsirun mutabahin bikumul umam yaumal qiyamah. Nah, kemudian mencari bini pulang, jar Nabi, tazawwajul walud, al wadud, nang penyayang. Tazawwajul walud al-wadud. Naam. Kemudian pulang napa? Nang bungas. Nah, sunnah cari bini nang bungas, cuma jangan kalimpatan bungas. Mun kalimpatan bungas makruh. Lawan jua bingung maandak di mana. Takutan ditanggung kucing nang lain. Ya kan? Jadi napa? Nang sedang-sedang aja, nang kawa dibawa saruan. Nah, paling kada tah. Jangan nang mencari bini nang kawa dibawa melawat aja. Nah, dibawa saruan dah sesupan maandak. Ini bisi bini bawa kamu melawat lah. Cocok nih momennya aja. Nah, jadi sunnah mencari bini nang nyaman dipandang. Jar Nabi, khairun nisa man tusirru idza nazarta. Sebaik-baik perempuan, perempuan yang apabila kamu pandang menyenangkan hati. Khairun nisa man tusirru idza nazarta. Wa tuti'u idza amarta. Lamun ikam suruh, ya, ikam minta tolong lawan inya, mauan orangnya, maasi. Nah, jadi sunnah mencari bini nang paasi, paasian. Khairun nisa man tusirru idza nazarta wa tuti'u idza amarta. Nah, apa dalam hadis pulang, jar Nabi, orang kawin tu macam-macam motifnya. Ya, tunkahul mar'atu li arba'in. Perempuan itu dinikahi karena apa? Karena empat alasan. Kebanyakannya orang nikah merujuk kepada empat alasan. Yang pertama, li jamaliha, karena bungasnya. Nah, karena bungas. Kedua, wa li hasabiha, karena anu hasab, yakni pangkatnya, pengaruhnya. Bebinian ni bepengaruh, ya, termasuk orang nang disegani orang, hasabiha. Wa li nasabiha, karena keturunannya, anak tuan guru, ya kah? Nah, wa li nasabiha, wa li diniha, dan karena agamanya. Jadi empat faktor orang menikahi perempuan, li jamaliha, wa li hasabiha, wa li nasabiha, wa li diniha. Tapi Nabi menasihati lawan kita, ya kah? Munnya handak memilih dari nang empat ngini, munnya handak tu keempatnya masuk pang. Ya mana bungas, ya mana berpengaruh orangnya, mana keturunan orang bagus, mana apa lagi? Mana orangnya punya agama. Cuma jangan kada ingat membawa ceramin ke situ kemari, ditakar-takar kira-kira nih, ya kah, cucuk aja kami ingini nang terkumpul empat ngini kada kah? Kecuali biniannya khilaf, beda lagi. Tapi amunnya handak mengumpulakan nang empat ngini tangalih sedikit. Tapi jar Nabi, amunnya ikam handak kawin, fadfar bidzatid din taribat yadak. Ambillah keuntungan dengan perempuan yang kuat agamanya. Niscaya ikam beruntung. Fadfar bidzatid din taribat yadak. Nah, ini ulun ada pang bisi kisah nih. Ya kah? Nah, ini kisah fakta nih. Fakta nih. Nah, jadi ulun nih, dan orangnya kada nonton. Jadi waktu mengaji di situ, ulun ada bisi guru. Guru. Guru ini anu, qadhi sidin bakasnya. Qadhi bakasnya di Yaman ya. Lalu sidin ampih jadi qadhi. Pindah sidin ke Tarim. Nah, awal sidin pindah ke Tarim tu banyak nang kada tahu lagi. Sakalinya, iya kah, sidin anu membuka pengajian, pengajian membaca hadis. Hadisnya hadis Bukhari. Hadis Bukhari, hadis Muslim, wa hakadha ila akhir. Ini ketujuh hadis. Cuma syekh ngini apa? Sidin ngini kadada bisi kendaraan dan kada bisa bakendaraan. Bisi kendaraan kada, bakendaraan kada bisa. Jadi akhirnya, ya kah, anu, ada kawan urang Banjar nang kita sini, Betawar lawan guru. Guru, jar, anu, pokoknya pian munnya handak majelis ke mana aja, ulun siap maantar pian. Weh. Aja kisahnya jam berapa aja pian handak anu, ulun siap aja maantar, asal ulun kada waktu sekolah aja. Iya kah, jar sidin. Akhirnya ya kah, dibawa sidin ke situ kemari. Kawan nih mulai timbayan apa, sidin hanyar datang sampai berkembang-berkembang majelis sidin di Tarim tu lah. Alhamdulillah dahulu sampat membaca Sahih Bukhari itu sebulan di bulan Ramadan. Khatam lawan sidin. Tapi mengajinya mulai jam 9 beisukan sampai jam 2 tengah hari. Kada beistirahatan. Malamnya mbah tuntung tarawih sampai parak sahur. Hari-hari gitu. Alhamdulillah sebulan khatam Sahih Bukhari. Mahal syahidnya Syekh tadi sampai 3-4 tahun dibawa kawan nang tadi. Sakalinya mbah sampai sudah tahun keempat, makanya dipenderi sidin. Kawan deh. Ikam, jar, anu, kada handak anu kah? Kadada kah kepingin handak kawin, kadada kah, jar. Jadi jar nang kawan tadi, handak ai ulun kisahnya, siapa nang kada handak menikah kisahnya. Cuma ulun ni kadada pang lagi calon nih. Jadi jar nang guru tadi, aku ni ada pang nah calon, jar sidin. Cuma urang Arab. Hakun lah ikam kira-kira? Jadi ujar nang kawan, urang Arab lah kisahnya, jar. Urang Arab ngini pertama adat beda, makan gancak, ya kah? Inya makan ayam nitu saparapat setengah ayam tah seikung sorongan inya. Lain pada kita nukar ayam seikung tahan ja seminggu. Kita baacaraan aja ayam seikung tahan aja sakampungan beulah nasi sup. Ya karena beribit-ribit. Munnya urang Arab tuh makan gancak. Bah, kena dulu lah, jar. Cuma anu, boleh ja pang munnya kira-kira ulun boleh melihat kisahnya, barang ai dulu melihat. Melihat aja sidin. Hadang ya dulu sih. Sampai 3 hari, 4 hari. Telepon sidin. Ke rumah, jar sidin. Jadi jar nang kawan tadi, pun apa ulun ke rumah, handak tulak ke majelis mana pian, ada anu kah? Kadada, jar sidin, nah, itu ke rumah aja. Nah, hanya mbah sampai ke di rumah aja. Anu, jar sidin. Ya kah, bebinian Arab nang semalam handak ku anu kan ikam ada di rumah hari ini. Hadangi ja, jar sidin. Aja ku tamuakan ikam. Tamuakan, ya kah? Sakalinya sebagaimana perjodohan biasa ya, Pak. Nang bini disuruh, nang binian disuruh membawakan banyu. Nah, pas waktu itu tah jar kawan tadi, ya kah? Mulai inya keluar tah dari dapur sampai maandak banyu di muka, kada kawa bekijip lagi mata. Bungas banar kisahnya, ya kah? Pahadangan nitu ja, bebulik pulangnya, inya kada duduk kada apa kada, tak baandak banyu bulik masuk ke dapur. Jadi ditakuni sidin, ah, siapa? Akur aja kah? Jadi jar nang kawan kisahnya, kapala ni kelo kada kawa ke samping, kada kawa beunggut aja. Inggih, kisahnya, inggih, inggih. Ini sudah, ya kah? The one and only nih. Sakalinya jar kawan betakun, siapa itu, Guru? Nang ini siapa ngini? Nang pian surung ngini? Keluarga pian kah? Murid pian kah? Siapa? Oh, jar sidin. Ini, jar sidin, anakku. Oh. Ini, jar sidin, anakku. Ini anakku nih rancak aku kisahakan ikam, ikam nih masya Allah maasi banar lawan abah. Ya kah, ke situ kemari maantarakan. Jadi anak model tertarik lawan ikam, melihat ja balum mendangar akhlak ikam tertarik banar sudah inya ja. Wah. Mun anakku nih tapi jar sidin kudidik bujur-bujur. Napa aja matan hafal. Zubat hafal, Alfiyah hafal, matan Syatibiyah hafal. Napa aja matan hafal. Saking alimnya bebinian ngini sampat maajar di Daruz Zahra. Ya, Daruz Zahra tempat bebuhan bebinian handak belajar di Tarim, asuhan Hubabah Nur, Ummu Salim, mama, anunya, anu, istrinya Habib Umar. Nah, kawinlah bubuhannya gitu. Ya kah? Alhamdulillah, itu mulai sejak hari itu tah menyesal banar, kenapa kada ulun nang badam maksudnya. Ya kah? Nah, mana katurunan urang alim, mana bungas, mana apa lagi? Mana ada urangnya, sugih urangnya. Abahnya pulang paguruan. Wah, ini luar biasa. Ini. Nang alih pang di apa cariannya ngini. Tapi berkat inya bakhadam lawan, wah, bakhadam lawan, kan maincar napa-napa, bakhadam lawan guru tu. Sakalinya nang jar Nabi nang ampat buting nang li jamaliha, wa li hasabiha, wa li nasabiha, wa li diniha, dapat berataan. Nah, itulah di antara keistimewaan bakhadam lawan guru. Di pondokan ngini isuk bisa mencari guru mana nang ada bisa anak nang patut ya kah. Nah, pada-pada aja bahadam ini. Ha. Wa hakadha. Nah, maksud itu nih jauh banar. Nah, qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin. Syurutu waliyyin nikah. Syarat-syarat wali nikah. Tsamaniyatun, delapan. Nah, syarat wali nikah ada delapan. Pertama, al-ikhtiyar. Ya, sukarela. Ya, jadi wali nih dalam kondisi ikhtiar, sukarela. Fala yasihhun nikah min mukrah, kada sah nikah dari wali nang terpaksa aja. Kemudian pulang wal hurriyah, merdeka, jelas aja berataan ini merdeka. Kemudian syarat wali nikah pulang wadzukuratu, dan laki-laki. Maka kada sah wali nikah bebinian. Nah. Wat taklif, dan mukallaf, balig berakal. Maka kada sah jadi wali munnya urangnya kenanakan. Kada sah. Nah, amunnya seandainya walinya kenanakan, ya, maka berpindah kepada wali nang lebih jauh. Amunnya wali nang lebih jauh kadada dari segi keturunan, pindah ke wali hakim. Nah, mukallaf balig berakal berarti orang keluar daripada berakal, orang gila kada sah jadi wali. Jelas saja lah. Nah. Wa adamul fisqi, dan tidak fasik. Nah, wali disyaratakan kada fasik. Fasik semalam sudah dijelasakan bahwasanya seorang bisa dikategorikan fasik apabila inya mengerjakan satu dosa besar dan kada bertaubat. Sebuting aja dosa besar dikerjakan, fasik sudah. Nah, atau mengekalkan dosa kecil. Nang digawi dosa kecil tapi rutin hari-hari itu jadi gawinya. Nah, sangalih-ngalih dalam HP tah, HP aplikasi macam-macam, Instagram, TikTok, napa-napa nang keluaran di situ. Hari-hari melihat nitu, istighfar kada lawan Tuhan minta ampun. Napa hukumnya? Fasik. Nah, kemudian nah, maka disyaratakan bahwa wali nitu tidak fasik. Karena itu di saat benikahan tu biasanya sebelum akad pasti beistighfar, beimbai, ya kalo. Nah, walinya jua umpat disuruh beistighfar. Wa adamul fisq. Nah. Tapi di mana kita tahu inya minta ampun lawan Tuhannya nang fasik tadi? Ya, cukup adalah zahirah. Nang penting kelihatannya inya kada fasik sewaktu itu tah. Kelihatan, nang penting kelihatannya sewaktu itu kada fasik, sudah cukup aja sudah. Karena itu ya menjaring tadi, kalau pina nang walinya ngini ada tegawi napa, tegawi napa, nang anu, disuruh beristighfar, astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa wa atubu ilaih, ila akhirih. Nah. Wat taklif wa adamul fisq wa adamu ikhtilalin nazar biharamin aw khabalin, dan tidak cedera penglihatannya, atau nazar di sini anu pikiran, ya, tidak cedera akal pikirannya biharamin dengan sebab tuha. Nah, biharamin aw khabalin. Atau napa? Misalnya gila. Nah, disyaratakan walinya kadada gangguan pemikiran, akal pikiran dengan sebab tuha, misalnya mangalilu atau napa, sudah kelimpatan tuha, kada sah jadi wali. Ya. Kenapa? Haur kenalan terus kena. Siapa ikam nang, jar, di mana anu, jar. Kada jadi kawin-kawin. Mau mangalilu kan 5 menit sekali berkenalan. Ya. Wa adamul hajri bis safah, dan tidak mahjur, ya, dengan sebab bodoh, ya, dengan sebab safah, idiot ya orang lain. Nah, wa adamul ihram, dan tidak berihram. Nah, berarti mulai nang laki, nang bini sampai wali disyaratakan kada baihram. Nah, mun bewakil pang misalnya, nang abah ni umroh, haratan baihram, bewakil lah, kawinakan anakku jar, di kampung jar lah. Nah, bulihkah wakilnya ngini mangawinakan amun pas haratan baakad, abahnya masih dalam kondisi baihram? Kada sah. Kada sah akadnya. Nah, hatta napa, walaupun bawakil si abah nang baumroh tadi misalnya, atau nang sedang bahaji misalnya, anaknya minta kawinakan, lalu bawakil nang abah, ya, kawin di Martapura sini, tapi abahnya pas lagi dalam baihram, kada sah. Ambah pang, amunnya handak jua kawin, kayapa? Pindah ke wali hakim. Pindah ke wali hakim. Itu jadi. Kemudian, syurutu syahidain nikah, syarat dua saksi nikah. Itsnani, yaitu dua. Yang pertama, ahliyatus syahadah. Ya. Ahliyatus syahadah, ahli untuk bersaksi. Artinya, sidin ngini mumpuni dari segi syarat-syarat orang yang dapat diolah menjadi saksi. Napa ja syaratnya? Kena di bab syahadah ada kurang lebih sembilan syarat saksi. Di antaranya urangnya adil. Nah, jadi hati-hati jua mencari saksi. Nah, ya kah? Khususnya munnya kawinnya misalnya di KUA misalnya. Amunnya kawin di rumah jua banyak urangnya. Biar nang diulah saksi dua ikung, tapi nang menyaksiakan kan serumahan. Insya Allah banyak aja nang adalah di situ. Tapi munnya kawin misalnya di KUA, ya kah? Inya naib, ya kalo, lawan misalnya dua ikung napa, dua ikung saksi aja nang ada. Nah, kalau pina dua ikung saksi ngini kada cukup syarat, atau misalnya fasik kah? Nah, ini napa? Anu, kada sah, kena bisa kada sah. Kenapa? Karena syarat saksi itu harus adil. Nah. Al-hurriyah wal adalah. Karena itu kena di sini dianjurakan munnya handak menikah di mana tempatnya nang bagus, di masjid atau misalnya di rumah lah, mengundang orang-orang soleh, supaya pernikahannya disaksikan oleh orang-orang soleh. Yang kawa kumpulakan tuan guru sa-Martapuraan ini, suruh menjadi saksinya. Nikah. Kiau Habib seikung dua ikung kah, ya, biar disaksikan oleh keturunan Nabi kita napa melangsungkan akad nikah. Wah, kita biar akadnya lebih barakah, ya. Nah, al-hurriyah, al-adalah, wal basar, was sama, ya, melihat, mendengar, saksi nih. Kemudian wan nutq. Nah, artinya bapandir, bisa bapandir, bukan urangnya misalnya, mohon maaf, misalnya kada kawa bapandir, bisu misalnya, kada kawa jua jadi saksi. Jadi panca indranya penglihatan, pendengaran, kemudian anu, kemudian pulang indra inya bapandir jua lah. Kemudian urangnya rusyud, pintar. Nah, lawan daripada safah tadi. Kalau safah idiot, kalau rusyud pintar, cerdas. Syaratkan pada saksi orangnya rasyid. Arti, napa garang patokan dalam syariat, urang ini padahakan bungul, urang ini padahakan pintar. Munnya inya kada kawa maurus dunianya, urang tu bungul. Kada bisa maurus dunia inya. Disuruh batutukar kada bisa. Disuruh bagawi kada bisa. Ini urang ni safih ngarannya. Urang ini julung lawan KDM suruh ka barak. Ya kah? Ini safih, kada bisa. Lawannya rasyid. Rasyid tu itu orang nang pintar maurus dunia inya. Disuruh batutukar bisa, disuruh bagawi bisa, urangnya cekatan apa segala macam, tu orang pintar, rasyid. Disyaratkan bahwasanya napa, urang nang diulah menjadi saksi urangnya cerdas, pintar, paham mengurus dunia. Rusyud. Kemudian muru'ah. Urang nang diulah menjadi saksi nitu inya harus ada bisi muru'ah. Ya, kehormatan. Berakhlak, beperangai sesuai lawan perangai orang nang seumpamanya. Nah, mun di wadah kita bahari jarang orang-orang nang santri khususnya, ya, atau tuan guru nang makan di warung. Kenapa? Karena makan di warung yukhil bil muru'ah, mencederai lawan muru'ah seseorang. Kada kawa diulah jadi saksi. Lamun di Tarim, ya, di Rubat Tarim, sekolahan asuhan Habib Salim Syatiri. Mun seandainya murid ketahuan makan di mana? Di warung, dipanggil ke kantor, seolah-olah melakukan dosa dan disuruh berjanji bahwasanya tidak akan mengulangi lagi. Ujar mintu tah. Kenapa? Berdosa kah kada? Cuma yukhil bil muru'ah, mencederai lawan muru'ah seseorang. Nah, karena itu di antara syarat saksi inya punya muru'ah. Dan muru'ah ini sesuai lawan lokasi tempat inya berada. Ya, pokoknya nang kaya apa akhlak perangai orang nang seumpama inya, nang patut, nang layak harus beperangai seperti itu. Nah, wahakadha. Apalagi santri ka anu, ke bioskop nonton. Nah, ini yukhil bil muru'ah banar nih. Ya kah, asa kada patut pang munnya santri napa tulak ke bioskop menonton misalnya. Misalnya kadada pang di sini, di sini. Pas di sini nah, wallahu alam di luar. Nah, itu muru'ah. Di antara nang marusak muru'ah, ujar guru ulun Syekh Muhammad Al-Khatib, yaitu nih orang bejanggut dilarap habis berataan janggut tu membuangi muru'ah. Jadi munnya sorang sudah ada janggut, munnya handak ditipisi aja, jangan dicukur habis. Karena itu merusak muru'ah, merusak muru'ah. Nah. Nah. Nah, wahakadha, itulah syarat-syarat saksi, syarat-syarat saksi ini. Nah, jadi nah, syarat saksi nikah dua. Yang pertama orangnya ahli untuk bersaksi. Nah, nang kedua wa adamut ta'ayyuni lil wilayah. Dan tidak tertentu untuk menjadi wali. Nah, jadi amunnya inya wali nikah kada kawa merangkap sekaligus saksi. Amun seandainya inya wali satu-satunya. Kalau inya bukan wali satu-satunya, contoh urang bisi dingsanak lakian lima ikung misalnya, bisi dingsanak binian, lalu dingsanak binian ngini ya kah, walinya kan dangsanaknya nih, karena misalnya abah lawan kainya kadadaan lagi, jadi pindah walinya ke mana, ke dangsanak. Pertanyaannya, bulihkah dangsanaknya menjadi wali nikahnya? Bulih. Lamun seandainya nang kaya kasus kita tadi, dangsanaknya bukan satu-satunya yang dapat menjadi wali nikah, bulihnya jua jadi saksi. Lain misalnya urang hidup bedua bedingsanak aja. Nah, urang hidup bedua bedingsanak aja, lakian lawan binian. Lalu nang lakian ngini jadi wali dingsanaknya, kada kawa inya itu, iya inya wali, iya inya saksi, merangkap, kada kawa. Nah, itu maksud sidin di dalam kitab, tidak tertentu menjadi wali, adamut ta'ayyun lil wilayah. Nang kaya apa? Amun nang tertentu tu contohnya nang kaya misalnya abah atau dingsanak satu-satunya dalam nikah. Nah, itu kada kawa merangkap menjadi saksi. Tapi amunnya banyak bisi dingsanak, dingsanak nang lain nang kada jadi saksi, kawa diulah, nang kada jadi wali, kawa diulah menjadi saksi. Nah, syurutu sighatin nikah. Kemudian syarat-syarat sigot atau ijab kabul nikah. Jar sidin, syurutu sighatil bai'i, syarat sigot jual beli. Nang kaya pas dijual beli syaratnya napa aja, sama lawan di sini syarat ijab kabul dalam pernikahan. Di antaranya kadada bejeda antara napa? Antara ijab dan kabul dengan omongan yang tidak ada hubungannya lawan ijab kabul. Ya kah? Atau amunnya di mana? Di syarah Yaqut, ini syurutu sighatin nikah, syurutu sighatil bai', minha alla yatakhallala bainal ijab wal qabul kalamun ajnabi. Kada dihalat omongan asing, kadada hubungannya lawan ijab kabul, ya kah? Sakalinya anu tabuat di dalam, di sela-sela antara ijab dan kabul, nah, diulangi ta ijab kabulnya. Nah, tapi amunnya bediam banar aja, amunnya kada panjang, kada masalah. Sekadar maambil napas, ya, maambil behinak. Nah, kada nang mesti harus besambung bujur tah, kada. Amunnya bediam sekadar maambil benapas, sekadar benapas kada masalah jar ulama. Nah, kemudian wa kaunuha bilafzi inkahin au tazwijin au tarjamatihi, dan keadaannya dengan lafaz menikahkan, ya, atau mengawinkan, lafaz inkah au tazwij au tarjamati atau terjemahnya. Jadi munnya pakai versi bahasa Arab bisa menggunakan kata ankahtuka atau zawwajtuka. Lamun kada handak akad bahasa Arab, pakai terjemah bisa jua, pakai bahasa Indonesia. Aku nikahkan, aku kawinkan, misalnya. Nah, amunnya di Tarim, ijab kabul ngini tiga kali di Tarim. Ya kah? Kedua lafaz ini dicoba keduanya. Jadi ankahtuka, ya. Sekali akad ta, kena nang laki anu, menjawab qabiltu nikahaha. Kena akad nang kedua pulang, diulangi pulang dengan sigot nang lain, zawwajtuka, ya. Kena di apa, dijawab oleh nang lakiannya qabiltu tazwijaha. Akad nang ketiga kena hanyar ankahtuka wa zawwajtuka, digabung dua butingnya, ankahtuka wa zawwajtuka. Jadi anu, langkap banar seberataan lafaz menikah nang ada di dalam kitab diterapakan. Mun udah kita sekali aja, ya kalo. Nah, munnya sekali aja gabung aja keduanya, ankahtuka wa zawwajtuka makhtubatakal mausunah binti fulan binti fulan, ya kah, bimahar alf rubiyah, 1.000 rupiah, ya, halan. Nah, qabiltu nikaha tazwijaha bil mahril madhkur, digabung langsung dua keduanya. Nah, jadi tapi tertentu pada dua lafaz ini ja, lafaz menikahakan lawan mangawinakan dua buting ja. Kada kawa diganti lawan nang lain. Aku satuakan ikam lawan anakku satuakan. Sah kada sah? Antara dua aja pilihannya, menikahakan atau mengawinakan, dua buting. Nah. Suratun nikah an yaqula Zaidun li Amrin zawwajtuka muwalliyati atau mauliyati Hinda. Nah, bahwa berkata oleh Zaid kepada Amar, aku nikahkan engkau akan orang yang aku walii. Siapa nang diwaliinya? Hindun. Nah, lalu jar Amar, fayaqula Amrun qabiltu tazwijaha. Aku terima menikahinya. Qabiltu tazwijaha. Nah, di bawah tu nah nomor satu. Wa yusannu ihdaru jam'in min ahli salahi wal khairi indal aqdi ziyadatan ala syahidaini wal wali. Nah, disunnahakan mahadirakan orang-orang yang dianggap soleh, min ahli salah wal khair, orang-orang soleh, orang-orang baik, indal aqdi, ketika akad, ziyadatan ala syahidaini wal wali, tambahan atas dua orang saksi dan wali. Karena itu semakin banyak beundangan, khususnya undangan orang-orang nang soleh, itu lebih bagus lagi, sunnah. Nah. Wa isharuhu, memasyhurkannya, sehingga orang-orang kadada lagi nang timbul sangkaan, orang tahu berataan inya kawin sudah. Nah, sunnah dimasyhurakan akad nikah itu. Kemudian sunnah di masjid, wa an yakuna fi masjidin. Jarang pang wadah kita sini kawin, menikah di masjid jarang. Amunnya di Arab rata-rata akad nikahnya di masjid. Nah. Ulun bahari awal-awal datang ke Hadramaut tu rami banar orang benikahan, wahini jarang sudah rami. Ya, jadi di dalam masjid orang baakad nikah, di luar ampat lima ikung lawan senapan tu. Jadi munnya sudah qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madhkur, gedaguman. Oh, lawan senjata, lawan senapan. Wahini jarang lah. Nang takutanakan nitu kalau pina mambulik banar ya napa? Palurunya nitu apa bisa. Nah. Nah, di masjid. Wa an yakuna fi syahri Syawal. Nah, ya. Dan bahwa adalah ia di bulan Syawal, sunnah melangsungkan akad nikah di bulan Syawal. Khilafan lil Banjariyin. Besalahan lawan urang Banjar anti pantangan banar modelnya. Nikah di bulan Syawal tu wani menggasak di malam 21 Ramadan. Ya kah? Padahal kasihan banar anu mempelainya, kasihan. Di malam Ramadan akad nikah. Apa, nang sunnahnya di bulan Syawal, apa, melangsungkan akad nikah tu di bulan Syawal, itu nang sunnah. Adapun nang bunyi riwayat nang madahakan jangan melangsungkan akad di antara dua khutbah nitu, ini antara dua khutbah ini, khutbah Jumat dan khutbah apa? Hari raya. Hari Jumat, hari raya. Ya kah? Jam 10 bisukan inya baakad bujur ai. Tegapit, nang ngarannya tegapit. Jangan orang akad nikah, orang nyembelih sapi ja isuk harinya. Ya kalo nah hari Sabtu orang nyembelih, munnya hari Jumat anunya, anu hari rayanya, nang kaya itu jua akad nikah munnya pas tabarong hari raya tah. Hari napa? Hari Jumat. Nah, tegapit dua khutbah, khutbah beisukan, khutbah hari raya, dan khutbah hari Jumat itu nang dianjurakan kada melangsungkan akad di antara dua khutbah. Bukan antara dua khutbah hari raya. Mun antara dua khutbah hari raya, memahamnya setahunan antara dua khutbah aja. Ini baakad bulan Muharram antara khutbah Idul Adha dan Idul Fitri. Baakad di bulan Syawal antara bulan, antara Idul Fitri dan Idul Adha. Setahunan kada kawin-kawin. Nah. Amunnya di Hadramaut banyak banar imbah hari raya tu urang baakad. Bulan Syawal baakad. Dan ulun kada ingat nah antara Nabi atau Sayyidah Fatimah nang melangsungkan akad di bulan Syawal. Akadnya di bulan Syawal. Nah. Nah, wa an yakuna dukhulu fihi, dukhul di bulan Syawal jua sunnah. Dan bagi hadirin nang hadir, ya kah, sunnah mendoakan barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin wa afiyah. Nah, mun kita mun kada hafal panjang ini barakallah ja, itu ja lah. Nah, sunnah ya mengajak bertaubat wali dan para saksi nang kada diketahui identitasnya, urang ni adalah kah, urang ni adil kah, fasik kah, sunnah diajak bertaubat sebelum akad, ihtiyatan, sebagai bentuk kehati-hatian. Nah, iya nang amal wadah kita talah, qulu jami'an astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Nah, kenapa? Karena tadi wali disyaratkan adalah kada fasik. Nang kaya itu jua napa? Saksi disyaratkan harus adil. Nah. Kamudian pulang sunnah mencari saksi nang menyaksiakan babinian nitu ridha untuk dikawinakan. Ini yustahabbul isyhad ala ridhal mar'ah haitsu yu'tabaru ridhaha. Sekira-kira disyaratkan ridhonya. Kapan babinian nitu harus maizini dingsanaknya untuk dikawinakan, yaitu apabila walinya bukan wali mujbir. Dingsanaknya nang ngawinakan misalnya, jadi walinya nih. Atau misalnya walinya wali mujbir tapi urangnya sudah pernah menikah. Walinya abahnya, tapi urang ni sudah pernah menikah biniannya, janda. Nah, maka harus napa? Harus baizin jua nang kuitan, biar wali mujbir nang abah harus baizin jua. Ikam hakunkah aku kawinakan pulang? Nah, munnya inya hiih janya, nah berarti napa? Boleh, nya kada, kada. Nah, dan sewaktu meminta izin itu cari saksi. Tapi mencari saksi itu hukumnya sunnah aja. Yustahab al-isyhad ala ridhal mar'ah itu. Sunnah khutbah sesaat sebelum akad. Nah, wa tusannu khutbah qubailal aqdi bi an yakhtubal waliyyu awiz zauju aw ghairuhuma. Barang ai siapa kan nang bakhutbah, walinya kah atau mempelai lakiannya kah, kalau anu alim misalnya, inya disuruh bakhutbah boleh aja jua, atau ghairuhuma, selainnya. Nang afdal khutbahnya khutbah nang disampaiakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nang sebagaimana rancak kita dangar, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillah min syururi anfusina wa sayyiati a'malina ila akhirih. Itu nang afdal. Nah, itu tah. Tab'an sebelum proses orang akad nikah ada ngarannya khitbah ya kalo, melamar. Dan di saat orang sudah mantap handak menjujur anak orang, ya kah? Handak mantap sudah handak menikah, sunnah melihat wajah dan kedua telapak tangannya. Sunnah. Tapi pabila sunnah melihat? Amun seandainya mantap handak menikahinya. Kada nang coba-coba. Coba-coba aja dulu ja. Nah, ya. Nah, saat itu sunnah. Kembali periksa ai, ya kah? Hidung aja kah? Telinga aja kah? Nah, ujar ulama hikmahnya kenapa dilihat wajah lawan dua telapak tangan? Karena di wajah kelihatan bentuk tubuhnya. Nah, bubuhan orang ahli neta. Ini melihat muha orang aja sebijian awak tahu dah. Adapun dua telapak tangan, amunnya orang paham bisa membaca, kawa membaca perangainya dari garis tangannya ini kelihatan. Ini orang ini ngini. Nah, Munnya orang belelocon tu aja kelihatan kasar kah tangannya, kada kasar tu ibu tetapas berarti. Rajin kan aja. Ada nyincim itu pang, orang ada bisi ilmunya, ilmu membaca telapak tangan orang. Jadi munnya seandainya kelihatan orang bisa membaca, nah, tahu nih orang nih kayak apa wataknya. Jadi dari wajah kelihatan kenapa bentuk tubuhnya, dengan dari telapak tangan kelihatan sifat-sifatnya. Wa hakadha. Jadi sunnah. Sisanya, ya kan? Amun seandainya kadada napa-napa, kadada hajat napa-napa, maka haram bagi seorang laki-laki melihat sekujur tubuh perempuan, sekalipun wajah dan dua telapak tangan. Tentu khilaf ulama ketika takut fitnah lawan kada takut fitnah. Tetapi sekalipun, ya kah, kada takut fitnah pun, ya kah, nang sahihnya kita kada boleh jua melihat aurat bebinian. Pintangan nang haram dilihat itu adalah sekujur tubuhnya. Wal aksu sahih, sebaliknya kaya itu jua, bebinian mun kadada hajat napa-napa kada boleh melihat wajah lelakian, apalagi awaknya nang lain. Wajah dan telapak tangan kada boleh melihat. Tapi amunnya kada takut fitnah, ya kah, bebinian anu kada apa-apa jar ulama melihat apa, melihat memandang wajah lelakian amunnya kada takutan lawan fitnah. Nah, jadi amunnya dari segi takut fitnah atau kada, amunnya lelakian takut fitnah kada takut fitnah, ya kah, kada boleh melihat bebinian. Amunnya bebinian ketika takut fitnah kada boleh meitihi lelakian, baik wajahnya apalagi awak nang lain. Nah, tapi amunnya misalnya kada takutan fitnah, kada apa-apa. Nah, itu khilaf antara lakian lawan binian. Munnya lakian mutlak kada boleh melihat. Wa hakadha. Dan ujar ulama, mata haruman nazar harumal mas. Dan apabila, ya kah, haram memandang, haram jua menyentuh. Mata haruman nazar harumal mas. Itu kaidah dalam fikih. Amunnya memandangnya haram, maka haram jua menyentuh. Nah, di antaranya telapak tangan. Karena itu amunnya musafahatul ajnabiyah, ya lah, besalaman lawan orang apa, lawan binian halat nang kadada hubungan mahram, kada boleh. Khususnya mun kada belapik, kada boleh. Nah, hatta walaupun misalnya ipar, karena ipar itu napa, ajnabiyah, bukan mahram. Munnya ipar tah ditalak oleh lakinya, oleh dingsanak sorong misalnya, boleh kalo sorong mengawini? Boleh, berarti napa? Berarti inya lain mahram, berarti kada boleh kita bersalaman lawan inya. Itu secara hukum fikihnya tah, tu inda madzahibil arba'ah nang kaya itu. Kalau seandainya misalnya biniannya sudah tuha banar, biniannya nih tuha banar sudah, ada di madhab lain nang membolehakan, ya, kita basalaman lawan nini-nini nang sudah tuha, nang sudah sinnul ya'si di kita, sudah menopause, ya, kada masalah, kada masalah munnya anu, sebahagian ulama dalam madhab lain. Ada dalam madhab kita mutlak, biar tuha nang kaya apa aja, munnya basalaman kada boleh. Nah, itu dari segi madhab, mun salah kita menggawi atau kadanya itu tahu lah, ya, itu pang sudah kenyataannya dah. Cuma dari segi hukumnya nang kaya itu. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaiat perempuan di zamannya dengan menggunakan selendang. Jadi Rasulullah mengikuti ujung selendang, perempuan nang lain tadi mengikuti ujung selendang nang lainnya. Nah, antar ujung selendang kaya itu baiatnya lawan Nabi di zaman Nabi. Jakanya boleh, Nabi menggawi. Berapa? Nah, itu secara madhab, walaupun ulama-ulama zaman sekarang, ya, khususnya ulama Mesir, itu banyak nang membolehakan bersalaman lawan bebinian halat. Tapi kita handak baapik, makai madhab kita, jelas hukumnya kada boleh bersalaman lawan binian nang halat, musafahatul ajnabiyah. Nah, kalau wallahu a'lam. Dan ini kita parak lah masuk apa? Anu, bulan Muharram kada sampai lagi. Kada sampai seminggu lagi masuk sudah bulan Muharram. Nah, maka Bulan Muharram ini termasuk bulan haram, yang mana bulan haram itu selama setahun ada 4 bulan, tiga berturut-turut, satu nang terpisah. Tiga nang berturut-turut yaitu Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Nah, kemudian nang terpisah sebuting yaitu Rajab. Nah, di bulan haram Allah Ta'ala melimpatakan apa segala amal ibadah kita belain pada di bulan-bulan nang lain. Dan ini bulan Muharram juga termasuk bulan haram. Kita bentar lagi menyebutnya. Nah, dianjurakan menurutnya kawa berpuasa di akhir tahun dan di awal tahun, ya, untuk berpuasa. Disebutkan dalam kitab Kanzun Najah was Surur, siapa nang puasa di akhir tahun dan di awal tahun, 2 hari berarti, ya kah, Allah kifaratkan, Allah hapuskan dosanya, mun kada salah di riwayat itu khamsina sanah, 50 tahun. Masya Allah. Kita aja amun sampai 50 tahun nang anum-anum gini. Tapi Allah Ta'ala kifaratakan dosanya 50 tahun. Fadilat urang puasa di akhir dan di awal tahun. Nah, dan urang nang puasa, puasa 1 hari di bulan Muharram, ya, sama lawan puasa 30 hari, ya, thalathin yauman. Nah, jadi itu bagus dianjurakan puasa di bulan Muharram. Nah, ada beberapa amalan yang dipadahakan ulama, ya kah, di antaranya di awal tahun sunnah kita membaca, ujar nih, atau dianjurakan untuk membaca Ayatul Kursi sebanyak hitungan hari di dalam 1 tahun, yaitu 360 hari, maka membaca Ayatul Kursinya juga 360 kali. Maka itu disebut di Kanzun Najah was Surur. Setiap kali membaca ayat kursi, babismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kena tuntung, babismillah pulang. Sampai 360 kali, ditutup lawan doa, Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil hali ila ahsanil ahwal. Nah, bihaulika wa quwwatika ya aziz ya muta'al. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Maknanya, Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil hali ila ahsanil ahwal, bihaulika wa quwwatika ya aziz ya muta'al. Lalu salawat, sallallahu ala sayyidina Muhammad, ma fadilatnya, Allah Ta'ala lindungi urang nang membaca itu selama setahun. Selama setahun. Apabila membacanya di awal Muharram. Nah. Kemudian jua membaca bismillah, apa, menulis bismillahirrahmanirrahim jua. Ya, di antara amalan di mana? Di bulan Muharram, tulis bismillahirrahmanirrahim sebanyak, mun kada salah, 113 kali. Kemudian simpan, ulah jadi jimat. Ke mana aja bejalan bawa ai itu. Itu fadilatnya sama, insya Allah Allah Ta'ala jaga, pelihara dari segala nang dibenci. Ya, dari segala nang kada kita ketujui. Insya Allah dipeliharakan Allah Ta'ala. Nah, itu seberataan ada dalam kitab Kanzun Najah was Surur. Nah, ada jua pulang di Kanzun Najah tu dipadahakan, ya kah, di awal bulan Muharram ini, munnya di rumah kan biasanya banyak nang naikan binatang-binatang nang kada kita ketujui. Ya kah, serangga-serangga macam-macam apa segala macam. Nah, tulis jar dua ayat napa? Afa amina ahlul qura ay ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun. Awa amina ahlul qura ay ya'tiyahum ba'suna duhaw wa hum yal'abun. Ini dua ayat. Nah, itu mun kada salah juz 9. Afa amina ahlul qura ay ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun. Awa amina ahlul qura ay ya'tiyahum ba'suna duhaw wa hum yal'abun. Tulis di kertas, randam di banyu. Banyu tadi kubuyakan ke mana? Ke sudut-sudut rumah. Insya Allah binatang-binatang, serangga-serangga kada naikan. Itu fadilatnya. Jalan itu tah. Nah, itu aja contoh beberapa amalan yang disebutkan dalam kitab Kanzun Najah was Surur, dianjurkan untuk napa, dilakukan di awal Muharram. Sisanya doa di awal tahun, doa akhir tahun, doa setiap hari sampai Asyura yang dibaca pada bulan Muharram, ada aja di kitab-kitab nang amalan ya, di Imdad, di Senjata Mukmin ada aja berataan. Nah, ke situ aja. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. لا إله إلا الله الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا ما ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.